Feria quinta infra hebdomadam decimam tertiam per annum Salve Sum Nelson Medina ordinis predicatorum Ecce lexio Sancti Evangelii secundum Matthaeum In illo tempore ascendens Iesus in naviculam transferetavit et venit in civitatem suam et ecce offerebant ei paralyticum iacentem in lecto Et videns Iesus fidem illorum, dixit paralitigo, confide fili, remituntur peccata tua. Et ecce quidam describis dixerunt intra se, ic blasfemat. Et cum vidiset Iesus cogitationes eorum dixit, ut quid cogitatis mala in cordibus vestris, quid enim es facilius dicere? dimituntur peccata tua audicere surge et ambula usiatis autem quoniam filius hominis habet potestatem in terra dimitendi peccata tunc ait paralitico surge tolle lectum tuum et vade in domum tuam et surrexit et habit in domum suam videntes autem turbe timuerunt et glorificaverunt deum cuidedit potestatem talem hominibus. Verbum Domini En aquel tiempo, subió Jesús a una barca, cruzó a la otra orilla y fue a su ciudad. Le presentaron un paralítico acostado en una camilla. Viendo la fe que tenían, dijo al paralítico, «Ánimo, hijo, tus pecados están perdonados». Algunos de los escribas se dijeron, este blasfema. Jesús, sabiendo lo que pensaban, les dijo, ¿por qué pensáis mal? ¿Qué es más fácil decir, tus pecados están perdonados? O decir, levántate y anda. Pues para que veáis que el Hijo del Hombre tiene potestad en la tierra para perdonar pecados, dijo dirigiéndose al paralítico, ponte en pie, coge tu camilla y vete a tu casa. Se puso en pie y se fue a su casa. Al ver esto, la gente quedó sobrecogida y alababa a Dios que da a los hombres tal potestad. Palabra del Señor: Cay en vas eis ployon dieperasen, Cae elzen istenidian polin, du proséferon autó para luticón epiclines beblemenon, Caidon o Jesús tempistin autón. Eipen to paralytiko tharsei tegnun afien tai su hai hamartiai kai dou tin gramateon eipan en heautois hutos blasfemei kai eidos ho iesous tas enzimes eis auton eipen hinati enzimes the ponera entais tai skardia i suimon te igar estin ειπέιν αφιέντα ισού χαϊ χαμαρτίαι, ειπέιν εγέιρε καϊ περιπάταιι. Χινά δε ειδέτε ότι εξουσίαν εχεϊ χοχούιος του ανθρώπου επί τεσγές αφίεν αϊ χαμαρτίας, τότε λέγει το παραλυτικό «Εγερ θέης αρών τέν κλίνεν καϊ χύπαγε εις τόν οϊκόν Καϊ έγερ θέης apelthen eis ton oikon autu. I dontes de hoi ochloi, efobetesan, kai edoxasan ton theon, ton exusian toi auten tois anthropois. Hologos logos tu curiu. Dominus bobiscum, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.